بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي عزيزتي المتابعين والمتابعات المشاهدين والمشاهدات تلاميذ والتلميذات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص روائز التقويمات التشخيصية للمستويات الابتدائية. في هذه الحصة إن شاء الله سنقوم بتصحيح رائز اللغة الفرنسية للمستوى السادس ابتدائي. d'un test diagnostique de la langue française, sixième année de l'enseignement primaire. On a un texte. On va lire ce texte. Ensuite, on va répondre aux questions. Lecture. Alex, mon meilleur copain et moi revenions de l'école un jour du mois de mai. Il faisait beau. Nous n'étions pas pressés de rentrer. Maman, comme d'habitude, était là. Elle nous guettait du haut du balcon, là-haut, tout en haut dans le ciel. Fanny, ma sœur, était déjà rentrée à la maison depuis longtemps. Elle faisait déjà ses devoirs. Je m'amusais encore au coin de la rue, faisant valser mon cartable à bout de bras et chantonnant, quand un chien inconnu, un chien étranger à notre monde, énervé par mon manège, me sauta férocement dessus. La bête me renversa par terre. J'étais terrorisé, mais heureusement Alex se jeta sur elle sans hésiter. D'après Georges Duhamel, le notaire du Havre, 1933. إذا كما استمعنا للنص ديال واحد القصة وقعت للكاتب والصديق ديالو أليكس عندما ملي كانوا جايين من المدرسة تعرضوا للهجوم ديال واحد الكلب يعني خطير. إذا أليكس مون meilleur copain الصديق الوفي et moi revenions de l'école، قال لك ملي كنا جايين من المدرسة un jour de mois de mai، خلال شهر ماي، واحد النهار il faisait beau، كان الجو مزيان. نو نيتيون با بريسي دو رونتري، ما كناش مزروبين باش نجيو للمدرسة، كنا جايين بشوية. مامان كوم دابيتود ايتي لا، الأم ديالي ماما قال لك كانت دائما كتراقبنا. إل نو غيتي دو هو دو بالكون، كانت كتراقبنا وكتسنى المجيء ديالنا من لو بالكون، لاهو تو طون هو دون لو سيال. فاني ما سور، الأخت ديال الكاتب سميتها فاني، ايتي ديجا رونتري à la maison depuis longtemps، هي جات في الأول قبل منهم للدار. il faisait déjà ses devoirs، جات وصيبت الواجبات المنزلية ديالها. جو m'amusais encore au coin de la rue، مازال هو كيلعب هو الصديق ديالو في الشارع. faisant valser mon cartable au bout de bras et chantonnant، وشاد الكارطابل ديالو بالكارطابل ديالو وكي il chantonnant، بمعنى خدامين كيلعبوا إلى آخره. Quand un chien inconnu، حتى جا واحد الكلب مجهول، un chien étranger à notre monde، يعني واحد الكلب ما مولفينش يشوفوا في هذيك البلاصة. énervé par mon manège، قال لك هذاك الكلب يعني استفزات وحركات إلى آخره. هذاك الكلب تانيرفا par mon manège me sauta férocement dessus، وتلاح عليه باش يعضو. لا بيت مو رونفيرسا بار تير، هذيك لا بيت كيقصد بها هو هذاك لو شيان، وطيحو للأرض. هذاك الكلب طيح الكاتب الأرض. جيتي تيروريزي، يعني هنايا جا واحد الرعب كبير وخاف بزاف، ولكن مي هوغوزمون، نعم يعني من حسن الحظ ديالو أن أليكس سون ميور كوبان الصديق ديالو سو جوتا سور إل سون زيزيتي، يعني حتى هو تلاح على هذاك الكلب باش ينقذ الصديق ديالو. إذا هذه هي القصة اللي وقعت. السؤال الأول، لا بروميير كيسيون، parmi les titres proposés entoure celui qui convient le plus à l'histoire. قال لك هنايا عندنا مجموعة ديال العناوين، إذا لا قريناها ان شيان دون ليكول، إذا هنا ما كيتعلقش الأمر بواحد الكلب في المدرسة. لو شيان دو مامون سوت دو بالكون، هذاك لا مامون ما كان عندها حتى شي كلب اللي نقز من البالكون. وعندنا لو شيان دو فوازان اتاك، هذاك لو شيان ماشي ديال الجيران ديالهم، علاش؟ لا قال لك هذاك سي ان شيان اترونج ما معروفش. لي شيان سينيرف،
هنا ما كيتعلقش الامر بزاف ديال الكلاب وانما بكلب واحد. وان شيان دو لو مانيج ما كيتعلقش الامر بانه واحد لو شيان في هذيك البلاصه اللي كيدريسيو فيها الكلاب، لا، ولكن كيتعلق هنا الامر بلاطاك دو شيان ايغون. هنا كيتعلق الامر بواحد الكلب مجهول ولاطاك والهجوم ديالو على الكاتب. اذا لو تيتر qui convient le plus à l'histoire, c'est l'attaque du chien errant. Deuxième question, répond aux questions par une phrase complète. هنا قال لك غادي نجاوبوا على هذه الأسئلة باستعمال جملة مفيدة. Pourquoi la mère de l'enfant est-elle sur le balcon؟ علاش كانت الأم ديالهم في لو بالكون؟ Donc la mère, d'après le texte toujours, la mère est sur le balcon dans l'attente de son enfant et son copain Alex dans l'école. كانت كتسناهم انهم وكتراقبهم هما جايين من المدرسه من بعد ما سبقاتهم الاخت فاني قبل منهم. Pourquoi le chien s'est-il énervé؟ علاش هذاك لو شيان يعني جا واتاكاهم؟ علاش؟ Le chien est énervé à cause du manège de l'enfant. علاش؟ لان داك الحركات وداك لي زاجيسمون اللي كان كيدير لونفون، هذاك الشيء علاش استفزات هذاك الكلب مما جالو انه كيهاجمو وكيحاول باش يعضو. Troisième question, pourquoi la mère ne peut-elle pas défendre son enfant؟ علاش الام ما قدرش انه تدافع على الابن ديالها؟ علاش؟ La mère ne peut pas défendre son enfant parce qu'elle était en haut de le balcon. هي راه كانت في الدار، كانت الفوق كتسناهم في البالكون ماشي حدا الابن ديالها. Troisième question, vrai ou faux entoure la bonne réponse. إذا هنا عندنا مجموعة ديال المعلومات حول القصة وغادي نجاوبوا بغي ولا فو، واش صحيح أو خطأ. L'histoire se passe en hiver. قال لك l'histoire se passe en hiver. إذا ماشي en hiver، ماشي في الشتاء، ولكن en ماي، بمعنى في البداية ديال الصيف. إذا فو، حنا دورنا على لا ريبونس فو. فاني et Alex ne rentrent pas ensemble de l'école. قال لك فاني et Alex ne rentrent pas ensemble de l'école. سي فغي، فاني راه هي الأولى رجعت للمدرسة، ولكن أليكس لو كوبان دو لوتور هما اللي بقاو بجوج بيهم مأخرين. Celui ou celle qui raconte l'histoire a énervé le chien sans le faire exprès. قال لك هذاك الشخص ولا هذاك الولد ولا البنت. اذا حنا ما عرفناش واش الكاتب واش هو مؤنث ولا مذكر، واش هو طفل ولا طفله. اللي كيعاود لينا هاد القصه هذه هو انيرفي، يعني استفز هذاك الكلب، ولكن بلا ما يحس، بلا ما يديرها اكسبري، بمعنى متعمدا. سي فغي، اذا هو كان كيدير داك التحركات ولي زاجيسمون ديالو لو مانيج، ولكن ما كانش كيقصد انه يستفز هذاك الكلب. سي فغي. Alex se jette sur le chien avant qu'il passe à l'attaque. واش فعلا أليكس هو تلاح على داك الكلب قبل ما ياتاكي الصديق ديالو؟ سي فو، حتى تعرض الصديق ديالو للهجوم من طرف هذاك الكلب عاد تلاح حتى هو عليه. Et donc il se jette sur le chien après qu'il passe à l'attaque. Quatrième question, coche la bonne réponse et justifie ta réponse. قال لك هنايا غادي نكوشيو، نديرو علامة في الجواب الصحيح ونعطيو علاش ونجستيفيو لا ريبونس. Celui qui raconte l'histoire est-ce qu'un garçon ou une fille? Quel mot du texte t'a permis de répondre؟ شنو هي الكلمة في النص كتسمح لك انك تقول واش هو ان غارسون ولا اون في. اذا دابخي لو تكست عندنا ان مو تيروريزي. تيروريزي عندها او اكسون او على فان. اذا هنا اش كيعني؟ كيعني بان الكاتب راه هو مو اون في ماشي ان غارسون. دونك تيروريزي، الا رجعنا للنص، نرجعو للنص معايا. اذا غادي نرجعو للنص وغتشوفوا في لا ديرنيير لين عندنا هنا جيتي تيروريزي. اذا هنايا الكاتب كيتحدث على نفسه، جيتي تيروريزي. شوفوا معايا تيروريزي هنا عندها او اكسون او،
Donc, هذا le participe passé ديال le verbe terroriser عنده au accent E à la fin. Donc, هذا le plus que parfait. Donc, الكاتب هنا راه هو c'est une fille et non pas un garçon. On passe maintenant aux questions de lexique. La première question, classe par ordre alphabétique. Les mots suivants, on a mordre, chien, attaquer, laisse, mettre. Donc, le premier mot, on a mordre, on a la lettre M. Le deuxième mot, c'est chien. La première lettre, c'est C. Attaquer, la première lettre, c'est A. Laisse, la première lettre, c'est L. Mettre, la première lettre, c'est M. Donc, on voit que le premier mot est attaquer. Pourquoi? Parce que la première lettre, c'est A. Donc, attaquer, c'est le premier mot. Ensuite, on a chien, car la première lettre, c'est C. Laisse, c'est le troisième mot. Mettre, et on a mettre et mordre. Les deux mots ont la première lettre, c'est M, dans le mot mettre, et M dans le mot mordre. Mais la deuxième lettre, c'est A, dans mettre, et la deuxième lettre dans mordre, c'est O. Donc, mettre, c'est le quatrième mot, et mordre, c'est le dernier. Donc, attaquer, chien, laisse, mettre, mordre. Ensuite, on va classer aussi les mots suivants. Féroce, croque, caniche, farce, renard. Donc, le premier mot, c'est caniche. On classe les mots par ordre alphabétique. On a caniche, croque, farce, féroce, renard. Deuxième question, classe les animaux suivants dans le tableau. Donc, on va classer ces animaux dans le tableau. Les animaux carnivores et les animaux herbivores. بمعنى أنا الحيوانات اللاحمة وherbivore الحيوانات العاشبة. Le tigre هو النمر ولو lion هو الأسد. إذا هادو ce sont des animaux carnivores علاش كيتغداو على la viande. Herbivore هنا كيتغداو على العشب. هنا لا شيفر المعزة ولو لابان هي القنية ولا فاشية البقرة. On passe maintenant à la grammaire. La première question indique le type de chaque phrase. Est-ce que c'est une phrase déclarative ou interrogative, exclamative ou impérative? Donc, la première phrase va ولي immédiatement. الأم ديالك ولا الأب ديالك كيقول لك سير للسرير ديالك سير تنعس. Va ولي immédiatement. Donc, c'est une phrase impérative. هذا أمر impératif. La deuxième phrase, regarde comme Jihan est belle. On a un point d'exclamation à la fin de la phrase. Donc, c'est une phrase exclamative. La troisième phrase, tu veux boire un jus d'orange. Donc, on a un point d'interrogation. Donc, c'est une phrase interrogative. Deuxième question, dans chaque phrase, on cadre le groupe nominal sujet. GNS, c'est le groupe nominal sujet. La première phrase, nous sommes tombés de l'arbre. Finalement, le groupe nominal sujet, ou nous. La deuxième phrase, les joueurs ont terminé le match. Donc, les joueurs, ou le groupe nominal sujet. Troisième question, complète avec le déterminant qui convient. Donc, on a les déterminants. On a la, o, l, apostrophe, du, ou le, ou les. Donc, il y a les déterminants définis ou indéfinis. Donc, on a la première question, la première phrase, Ahmed va à l'école, donc L apostrophe, علاش لأن عندنا au accent هنا. La deuxième phrase, la maîtresse explique la leçon, donc on a la et la, c'est un déterminant défini. Quatrième question, complète par ce, cette ou ces. Ce sont des adjectifs démonstratifs. La première phrase, cette maison est grande. Ce garçon est gentil. On a cette, il y a la maison féminin singulier.
la maison féminin singulier, donc on va mettre l'adjectif démonstratif 7. La deuxième phrase, on a le garçon, c'est un nom masculin singulier, donc on va mettre l'adjectif démonstratif ce. Cinquième question, souligne le COD, complément objet direct, dans ces trois phrases. La première phrase, il lui parle de six écrits. Six écrits, donc c'est un complément objet direct. Les voyageurs reprennent leur bagage, donc c'est un COD, complément objet direct. Cet auteur adore écrire. Écrire, c'est un complément objet direct. On passe maintenant aux questions de la conjugaison. La première question, à quel temps se passent les actions dans les phrases? Est-ce le passé, au futur ou présent? Donc, on a la première phase, nous sommes le 25 novembre. Nous sommes, donc, donc c'est le présent. Ahmed et Samir fêteront leur anniversaire dans une semaine exactement. Donc, Ahmed et Samir غادي يحتفلوا بعيد الميلاد ديالهم من هنا سيمانه. Donc, on parle في le futur هنا, يعني في المستقبل. Deuxième question, conjugue le verbe suivant au présent. Et le verbe ramasser, comme vous savez, la terminaison du présent de l'indicatif, des verbes du premier groupe, on a E, ES, E, ONS, EZ, ENT. Donc le verbe ramasser, on dit je ramasse, tu ramasses, il ou elle ramasse, nous ramassons, vous ramassez, il avec S ou elle avec S ramasse, avec ONT à la fin. Troisième question, mets les verbes au présent. On dira les verbes entre parenthèses dans ces phrases au présent de l'indicatif. Donc, les personnes âgées, on a le groupe nominal sujet pluriel, donc on a au pluriel. Donc, on va dire ce sont ENT. Ou كتعرفوا بأن ce sont c'est un verbe pronominal. Donc, هاد seul pronom réfléchi ما خصناش ننساوه نكتبوه حتى هو. Donc, on dit les personnes âgées se sentent seules sans le soutien de leur famille. On a le verbe se diriger vers la rivière. Donc, on dit tu te diriges. On a le verbe se diriger. Donc, on dit tu te diriges, ES à la fin, vers la rivière. La maîtresse, on a le verbe s'efforcer. La maîtresse s'efforce d'aider les filles non scolarisées. La dernière phrase, on a nous nous préparons, le verbe se préparer à sortir. Donc, on dit nous nous préparons à sortir. Quatrième question, compléter le tableau à l'imparfait. Donc, le verbe finir et le verbe marcher. Finir, c'est un verbe du deuxième groupe. Marcher, c'est un verbe du premier groupe. Donc, on va conjuguer les deux verbes à l'imparfait. On dit le verbe finir, on dit je finissais, tu finissais, AIS, AIS, il finissait, AIT, nous finissions, IONS, vous finissiez, IEZ, il avec S ou elle avec S, finissez, AEENT. Pour le verbe marcher, on dit je marchais, tu marchais, il marchait, nous marchions, vous marchiez, il marchait, نفس la terminaison هنا. Sauf هنايا كنزيدو deux S لأنه c'est un verbe de deuxième groupe. Pour les questions d'orthographe, la première question met la ponctuation qui convient. هنا غادي نديرو la ponctuation soit point d'exclamation, la point d'interrogation, la point. Avez-vous visité la mosquée? Donc هذا c'est un point d'interrogation. Quelle belle vue, c'est un point d'exclamation. Voici la cour intérieure. Là, tout simplement, on va mettre un point. Deuxième question, écris correctement le participe passé. Là, la première phrase, les élèves ont rédigé, le participe passé, il y a un accent. Il y a des cartes d'invitation. Vous êtes venus voir le spectacle. Là, vous êtes. Là, le participe passé, le verbe venir, c'est le S, لأنه عندنا هنايا عندنا هذا le verbe venir, il se conjugue avec l'auxiliaire être.
Donc on doit, هنا عندنا la deuxième personne du pluriel, donc on doit ajouter un s à la fin. وإلا كانت en plus إلا كان عندنا هاد vous êtes هنا الجمع المؤنث donc au pluriel féminin pluriel خصنا نزيدو es. Voir le spectacle. La troisième phrase, les spectateurs sont partis. هنايا عاوتاني نفس الشيء هنا le verbe partir se conjugue avec l'auxiliaire être وهنا les spectateurs pluriel. Donc هنا on doit ajouter s à la fin du participe passé. Ma sœur est allée au marché. هنا ma sœur. Donc هنايا ma sœur c'est féminin singulier. Où le verbe aller se conjugue avec l'auxiliaire être, donc on doit ajouter un e au participe passé via le verbe aller. Troisième question, trouve un homonyme grammatical pour chacun des mots suivants. Les mots qui se prononcent, qui ont la même prononciation, mais ils s'écrivent d'une manière différente. Ça veut dire, on, ONTC, l'auxiliaire avoir au présent, وعندنا on c'est un pronom. Donc on هنايا كنطقوهم بحال ولكن في المعنى ديالهم مختلفين. C'est l'adjectif possessif و c'est un représentatif. هنا c'est بحال كيتقراو بحال. Et هذا l'auxiliaire être و et c'est une conjonction de coordination. هادو بحال هادو كيتسماو les homonymes. On va passer maintenant à l'expression écrite. Complète le fiche ou la fiche de renseignement. أنا هنايا un fiche de renseignement فيها le nom, le prénom, l'âge, niveau scolaire ou la taille, poids ou sport préféré. إذا هنا عطيت هنايا غير أمثلة غير مثال. le nom هو حنفي, le prénom مهدي. اي واحد هنا كيكتب لو نون ديالو لو برينون ديالو. اج درت هنايا 11 عام 11 ans. نيفو سكولير 6 اني ديكول بريمير. طول ديالو لو بوا 50 كيلو هنايا. بار اكزومبل هنا عطيتها دي زيكزومبل فقط. لو سبور بريفيري لعب القوى ولا جيمناستيك. دوزيام كيسيون مي اون اوردر لي فراز سويفونت بور اوبتونير ان باراغراف كويرون. قال لك هنا خاصك نرتبوا هاد الجمل هادو باش نحصلوا على واحد الفقرة متناسقة والاحداث ديالها مرتبين. دونك انا رتبتهم هنايا. عندنا لو بروميي ايفينمون عندنا هنايا un jour mes parents devaient se rendre à une fête le soir. Deuxième événement, je suis resté seul à la maison, j'ai très peur. Troisième événement, tout à coup j'ai entendu un bruit sur l'escalier. Quatrièmement, je me suis alors sauvé dans ma chambre. Cinquièmement, c'était un fantôme et se dirigeait vers moi d'un pas lourd. Il n'a pas prononcé un mot. Et sixièmement, le dernier événement, c'est le lendemain, au petit déjeuner, mon grand-père m'a dit que celui qui m'a joué ce tour pour m'obliger à arrêter mes jeux de fantômes qui faisait peur à mon petit frère. Donc, un jour, mes parents devaient se rendre à une fête le soir. قال لك هنا كيحكي على واحد القصة وقعت ليه. قال لك واحد النهار مي بارون بابا وماما والعائلة ديالي مشاو يحضروا واحد الحفلة بالليل. ولكن هو بقى في الدار. جو سوي ريستي سول ا لا ميزون. بقيت بوحدي في الدار. جي تري بور وخفت بزاف. وفجأة يعني tout à coup j'ai entendu un bruit sur l'escalier. سمعت واحد الصوت في الدروج طالع. je me suis alors sauvé dans ma chambre. سمعته ومشيت تخبيت في ما شامبر ديالي في البيت ديالي. سيتي ان فونتوم. كان عندنا واحد الخيال ولا كان واحد المهم شي حاجة خيال. il se dirigeait vers moi وجا عندي دان بالور. جاي بشوية جا عندي. il n'a pas prononcé un mot. ما دواش كاع يعني جا وخاف هو. لو لوندومان كي نغدا او بوتي دوجيني قال لك في الفطور مون غران بير جدي ما دي كو سلوي كي ما جوي سو تور. وقال لي هذاك الشخص اللي مثل الفونطوم وجا كيخوفك راه غير جا باش يحضرك انه راه خاصك انت تحبس هذيك لو فونطوم اللي كدير لخوك الصغير باش تخوفو. بمعنى كما كدير لخوك حتى انت الصغير حتى انت هو وقع لك هذا الشيء. اذا هو مجرد تحذير لك باش انك ما تبقاش
حتى انت دير لي فونطوم، لي جيست ديال لي فونطوم باش تخوف خوك الصغير، لان هو كان كيدير حتى هو كيدير لي فونطوم لخوه الصغير باش يخوفو. هذه هي القصة ببساطة. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. أشكركم على انتباهكم. موعدنا في رائج جديد. إذا كنتم من المعجبين بالقناة اشتركوا في قناتنا دعما لنا، لا تبخلوا علينا باللايكات والإعجاب. دمتم في حفظ الله ورعايته، وإلى اللقاء.